Tullinnguupparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa qulingat. Atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisuuvoq Karla Davidsen. Kingullermik atuffassinermi tusarparput Niviaq oqaluttuartoq. Taavalu aneereersimallutik Aviannguakkut pallorlu kaammata nalliigamigit angerlalerami Mikkii oqarfigigaa kaammata namminneq pisuussutiginngisaminnik panertuutitta ilaannik tuniniarai. Kisiannili itigassanganermik aammalu itigartiinnarnatik angajoqqaamik naveerujussuarlutillu pillassagaatik ilimagigaa. Imalu nangippoq: Takusinnaavara Mikkii taama ukiukitsigigaluarluni annilaajummersoq. Sumut ilaseriginni, sumut pilersaarinni paasivaa, tassalu tillinnermut. Tillinnerlu angajoqqaatta atuarfiullu ajortulianeerartuartarpaat taamaattumillu kanngunartorsuullunilu nikanarsaataasoq pingaartumillumi kristumiunut ileqqussaanngilluinnarnerarlugu. Taamaattorli taamaaliornialerpunga qatanngutigalu uannit nukarleq taamaalioqatigiumallugu kajumissaarlugu. Niviaq nipangitsiarpoq malunnanngingajattumillu ileqimisaartorluni. Taamaanneranilu ilaanit akornuserneqanngilaq, nangipporlu: Panertuminernik. Uukkat panertuinik orsuminermillu tigusivugut, tassa atuarfimmit angerlarluta iseratta anaanarput Angerlasina pisiniarfiliarsimalluni nalliuttumullu kaffisoreertorsimagunarluni suli isinngitsoq. Illuttalu qarmaasa ilaannut qutsiartumut qimmiaraatitta soorunami inugaannut ilivagut nakkartussaajunnaarlugit. Alianarli. Qimmiaraatitta paasisimavaat qutsissumut ilisagut taakku nerisassaasut naamavaat taamaattumillu majujoorniarfigiuarlugit. Ungoorlugit qimagutitikkutsigik tunutsiaannartugullu tassa aamma majujooqqileraraat. Taamaaliuinnalikasimmat qimappagut iserlutalu isumagineerukkunik noqqillassasoralugit. Isitsiaannartugulli aamma majujooqqilersimapput. Taamaannerinilu anaanarput Angerlasina alakkarsimavoq ingerlaannarlunilu toqqortagut nassaaralugit. Aamma erngerlugu paasivaa Mikkeerlu taamaaliorsimasuusugut. Niviaq kingumut nipangitsiarpoq. Ilaminilli akornuserneqanngilaq. Akunnilitsiassallutik pilerisuttoqarunaraluarpoq. Soorlu Malarsuaq aamma Mikannguaq, Panneeqqap nulianga. Imminnulli noqillutik nipangiinnarput. Niviarlu nakangatsiariarluni sivisussutsimigut akornutaanngilluinnartumik nangippoq: Tassalumi taamaalippat ataatatta Angerlap tusanngitsuussanagu. Tamatuma annilaammisaartilerpaatigut. Nalunngilluaratsigu tillinnermik taasartagarput qanoq akerarilluinnartigigaa. Kingorna inersimasunngoratta tusarlugulu nalujunnaarpara taamanerpiaq uagut tillikkatta ataatatta Angerlap qanorissimanera. Tassa inoqamminik tatiginnilluinnartuuvoq. Tilliniartoqarnissaanik tillittoqarnissaanillu eqqarsaateqanngisaannarsimavoq. Nunaqarfitsinnilu inuttunngitsumi taamaaliortunik tusagaqarneq ajorpugut. Kisianni allani taamaaliortoqarpaluttarpoq. Tamatuminngalu tusaraangami innattaatissaannanngortarpoq. Oqaaseq taanna qanorpiaq isumaqartinneqartaraluarnersoq. Niviaq aamma nipangitsiarpoq. Peqqissunnguamullu saalluni pilerpoq: Peqqissunnguaq. Ilaanni oqaluttuupparma ataatarput Angerla tillittunut qanoriliorsinnaanerminik oqaluarsimasoq. Tamatsinnut maanna oqaluttuareqqissinnaaviuk? Oqarfigisaa nangaarianngilaq. Puigugassaanngissimaguna eqqaamagiga katinnermik kingorna ukiut aappassaata ingerlaneranigooq pisimasoq anaanatta Angerlasinap taamaalluni eqqartugaa. Angerlanngooq illuusaasa ilaat tillissimasoq oqaatiginaguli sumik qanorlu angitigisumik tillissimasoq. Ataatarput Angerla tamatuminnga tusarami ajuallassimaqaaq. Ajuallangaarami niuertumut allassimavoq. Taamani niuertut eqqartuussisuummata. Tillittoq eqqartuuteqqullugu inuaasa ilaat ataaseq marlulluunniit kipisassanngorteqqullugit. Pinerluttorlu ilisimateqqullugu tillinnini tamaasa inussami ilaannik annaasaqartassasoq. Imagooq oqaluarpoq. Tillittorooq uerisarpoq. Qangalilu eqqartuussisartunit naluneqanngilaq akiliisitsisarneq avaarsaataaneq ajortoq. Tillittoq aserorterisuullunilu aserorsaarisuuvoq. Imminut aserorpoq tatigineqarunnaarluni. Tilliffigisani aserortigiffigaa pigisaanik ilanngarteriffigigamiuk arsaaramiullu. Inoqutini, illoqatini nikanarsarpai isigineqarnikkut, inuiaqatiminullu kanngunarsaataavoq. Kisianni qanoq pillaanissamik siunnersuutaa piumasaalu naalanneqarsimanngilaq. Tassa uagut Mikkiilu tillinnerput paasineqarpoq, ataatattalu Angerlap tusanngitsuussanngilaa. Sunaaffali taamarsuaq annilaanganissatsinnut pissutissaqarsimanngilagut. Ima pisoqarmat. Ataatarput nuliaminit Angerlasinamit tamatuminnga oqaluttuunneqarami qinnguni eqippaa erngerluni qununartorsuanngorluni. Taamaalinerali sivikitsuinnaavoq. Kiinni qasukkartippaa. Pilerpaatigullu: Niviaq Mikkiilu. Pissusilersorsimavusi ileqqoq maajunnartorsuaq atorlugu. Pissusilersorsimavusi nersutitut siuneqarsusermik tunineqarsimanngitsutut. Taakku naluaat suna kiap pigineraa. Suut tamaasa namminneq pigisamittut isumaqarfigaat isumaqartarunik. Inuilli taamaanngillat. Inuit niaqorissusermik imaluunniit silatussusermik tunineqarput paasisinnaallutik una kiap pigigaa. Paasisinnaallutik pigisassamik pissarsiniaraanni nammineq sulissutigisariaqartoq. Nammineq pissarsiariniarlugu akilertariaqartoq. Ima imaluunniit angitigisumik. Taamaattumik tillinneq inuussusermut piinnarani aamma Guutimut mitallerneruvoq. Taamaattoq Niviaq Mikkiilu. Ilissi tillinnersi allaalaartumik oqaatigisariaqarpoq. Takuuk. Pissarsiniartarpugut illutsinni inoqutigiusugut tamatta kattulluta pissatsinnik, tamatta assigiimmik atugassatsinnik. Taamaattumik panertuutigut nerisassaatigullu aamma pigisagut allat, aamma ilissi pigaasi. Tamatta pigeqatigiippagut. Ajunngitsumilli sapinngisamillu assigiimmik ingerlatinneqarnissaannut uagut nakkutilliisuuinnarpugut, aalajangiisuuinnartarpugut. Qangami piumasassinnik nerisassassinnik itigartinneqarassi. Naamik ilaa. Qanormi pigisassinnik itigartinneqassavisi? Taamatut isigalugu ullumi taamaaliorsimanersi pillarneqaatissatut isumaqarfiginngilara. Tassa ataatatta Angerlap taamani uannut Mikkiimullu oqaaserisai. Eqqaamanartut. Ila, ila eqqaamanartut. Kisianni kingusinnerusukkut tassalu unnukkut sinilerarsimaleratta nulianilu Angerlasina tamatuminnga eqqartueqqissimapput. Anaanatta taamaaliorsimanerminnik oqaluttuussimavaatigut. Niviaq nipangerpoq. Soorlulu tassunga nipangivinniarluni. Tusarnaartui pissangaqataasimasut soorluli anersaarpallannermikkut oqiliallappallattut. Tiitorfippalulerput najorsisalerlutillu. Ilaallu pujuallattaalerlutik. Tusatsiarsimagunarpoq taamani oqaloqatigiissutiginnissimanerat puiukkiulluarsimanaguli. Immaqaana tusarluaraanni. Angajullersaata Maleqqiap nulia Eqari pilerpoq. Uima Maleqqiap oqaluttuussimavaanga, taamanerpiarli allamik suliaqarlunga qarasannut nipputitissimanngikkiga. Aap, ilumoorpoq. Maleqqia soorluli piareersimasimasoq akunnattuuallannani pilerpoq. Niviap oqaluttuani misigisani taanna nammineerluni naalluaannarsinnaagaluaraa ajorinngippaanga. Taamatut oqarnerani Niviaq niaqquminik angeqattaarpoq. Taamaaliorneralu Maleqqiap takullugu ingerlaannarluni appippoq. Inuit kikkulluunniit eqiatsitaartut, timimikkut peqqillutik isumagisassaminnik aallussilluanngitsut ataatatta Angerlap iluarinngisavissuarai. Tamattalumi tamassa taamaannarpoq. Taakku Aviannguup Pallullu qatanngutaasalu angajoqqaavi, Nakivat Matertilu, sumik pissuteqarsimanerlutik ilatsiinnartunik taaneqartarput. Kisianni taamannga ataatatta pissusianik Niviakkut qanoq iliornermikkut allanngortitsisimapput. Nakivakkut utoqqartaat Niviakkut nalligisimanngilaat, qitornaalli nalliginermit taamaaliorsimapput. Namminneq atugassarinngisaminnik, nunaqqatiminnulli namminneq pisuunatik atugarliortunut ikiorsiiumallutik. Tassalu taamaaliornerat ataatatta Angerlap paasillualersimavaa. Allaallu suli kingusinnerusukkut qitornanik taamatut atugaqartunik ikiorsiilluartalersimapput, ataataasup piniussisuusup isumaginnilluannginnera eqqartuussisutaatinnagu. Tassa taamani pisimasup taassuma ataatsimut katillugu taamatut oqaatigineqarnissaa. Taamaalisullu nipangitsiartut Malarsuaq nalunarunnaarpoq qeerratsavissoq. Pilerporlu: Taamatungajak ittumik naammattuuisimanarujoq. Taannali pinnagu Aanarsuarma angumerilluakkama Qingannguup eqqartortagaa akunniliuterusuppara. Aanarsuara illermut kiluartiteriarluni appittaraaq. Taamanigooq nammineq inuusuttuaraallutik nunaqqatigiit malussarniartalerput sumi tamaani qinnisaminnik, ukiornissaanut peqqumaasiaminnik qimatulisimasaminnik ilanngarterisoqartalersoq. Tupigusuutigisalerpaat siornatigunngooq taamaalisoqanngisaannarmat. Tassamigooq siulliarsussuit allat piinik innimiginnilluinnartuupput. Nerisassaappata allaappataluunniit sumut tamaanga ilisat inuinngisaminnit attorneqarneq ajorput. Allanngooq pigisaannik ataqqinnilluinnartorsuupput. Tamassamigooq saqqumiinnartut soorlu qilalukkat aarfillu tuugaarsui. Ammit atortussaliat, nikkut nerisassallu allat qinnisat inuinngisaminnit attorneqarneq ajortut. Tassalugooq paasineq ajulerlugu kina taamaaliortartoq. Asulugooq ittannerusimanermik aperlaajutillugu ujajaajartorneq ajorsimavoq. Aatsaalli allanik aallertoqarsimaleraangat tumeqalereersimagaangallu taamaaliortarsimalluni. Nalunarsilluni kikkut suut arlaat tumigineraat. Taamatungooq ittunik misigisaqajuitsorsuugamik uumitsakkiartulersimapput. Ilaanngooq ilaminnik pasitsaassimisaartaraluarlutik aammali toqqaavillutik pasillersinnaanatik. Pasiniakkat malunnartuliunngilluinnarmata aammalu pasillerneq sungiusimanngitsorsuugamikku artornarisorsuullugu. Tamassagooq pasisaraluisa ilaat aamma qinnisaatiminnik maqaasineqartartut. Taamaattorligooq nunaqqataasa pasisartik ataaseq allagilerpaat nunguutsiuinaartalerlugu. Tassalumigooq aatsaat kisimiilluni qinnisarniartaraaq. Oqartarluni ukiarmiummat imaalinerani imaalineraniluunniit qinnisaminik aallerniarluni. Unagooq tulluusimaarpaluleraraaq. Allatut qanoriliorfissaaruteriaramik pikkersuakkunngooq inuusuttaat angajoqqaamik qinnisaataannik aallaraluarsimallutik, suamigooq tassa amiakkoqalersimasut, isumassarseriaramik nunaqqatimik ilaat Qingaaq Qaarusungaatsiarsuarmi paava ujaqqanik assersuinnarlugu qinnivilik pilerpaat akuerissappatik qinnisaasa iluanni qamajumallutik. Taakkugooq kisimik peqarnersaalermata. Ujajaarniartup taakku tulliutinngitsoornavianngimmagit. Pisariaqassappat ullut arlerlugilluunniit qinnivimmiuinillu nerisarumallutik. Piginnittoq akuersimmat aallarput orninniagartik tunullugu. Nalunaarutigalugulu nunaqarfimmut avannaminniittumut pulaaqattaarlutik. Ilimagereeramikku ulloq siulleq imaluunniit unnuaq siulleq sumik malunnartoqanngilaq. Aqagukkut sila alianaaqigaa aneersuarlutik qimussersilerput. Ilummullu tuaviorlutik pulallutik. Sunaaffali qinnisaatilik ernermilu ilaat aallertut tillinniartoqannginneranigooq. Taamak aalliartiginiarnerminnik nalunaarsimanngimmata imminnut illaatigiallaripput. Soorlu aatsaat aanngarsimatsiaannartut asuuna qimusseq ersertoq. Nalunarani taakkuunavianngitsut aatsaannguaq aallartut. Qimusserooq taanna sammivimmit allamit aggersoq torinngitsumit. Kingumut tuaviinnaq iserput sapinngisannguaminnillu qinngorpartiterlutik. Sivitsunngitsoq nipaa erserpoq. Taannaqa imminnut qiviarlutik tarrup ataani tupigusuttuatsianngorput. Nipimi ilisaraat. Qimmini Qaarusuup silatinnguanut unitsissinnarlugit sanimut saqippai. Qaarusuup paavanut qamutini tullinngorlugit. Immaqa usilersorminarnerussammata. Inuusuttut qamasut qanoriliornissaminnik oqaloqatigiissuteqarsimanngillat. Oqaaseqaratillu misigipput imminnut isigalutik. Tassami ilumut taanna tillinniaguni pissarsiassaqanngilaq suunngitsumernit kisimik. Aatsaannguummat aallertut tamakkiusavillugit aallarummatigik. Inuusuttut taakku marluk toqqissisimalluanngillanngooq. Nalunngilaat ilisarisartik taanna sukannerniartartuusoq. Pingaartumik isummani siunertarisanilu narsunneqartillugit. Aarimmi qinniviup matui assai ujaqqat saattukujoorsuit nappakaatitat killimikkut killimikkut ujaqqat ujaqqat ammalukullaat nanertitsissutaasut piialerpai. Oqaatsinilu illugalugu: Ataguaasiit aasaatiinnassagai suli uku nunguutsinngitsut. Ataguaasiit sumi naapisimaartalerutta nunguutsisimannginnertik eqqartortalissagaa. Qanoq piniartuulluartiginerminut inoqutiminillu isumaginnilluartiginerminut nersorneqaatigisassamisut. Nipangersimatsiarunigooq kingumut taamatungajak appeqqittaraaq. Imaalitsiaannaq tassa talut napasut saattukujuut marluk peerpai. Aakasiit ikkua. Tassa ilimasupiluleriaramik qinnisaatissaminnik aallersimakasipput nunguutinngiluaannarlunga. Inalugaataat mamaqisulliukua. Ujaaffigineqartarnitik nalujunnaaramikkik uumitsaassimagaminngalu ujajagassaarussimaneraannga. Namminneq taamaalineqarnertinngooq eqqaallugulu inuusuttut marluk taakku isumaqatigiissimanngikkaluarlutik nataarnanngooq panertui suunngitsut asuli ussassaarutaannaallutik tassaniittut tigunialerai. Nipeeraanngitsumik nillillaatigalugu pissiffigigaannilugooq una ujajaaniassaqisoq suleqaajuna. Aamma nipeeraanngitsumik nillerluni iluaallertorsuanngorpoq. Iluaallertorsuanngorpoq, tassalimmigooq tuparujussuarnermik. Tassalugooq suli nipaaluttorsuulluni orluvoq eqisaluttuinnarsuanngorluni. Taamaalisorlugooq taqqama qimmii miagguulerput avaanngunarpalungaaramik avaanngunariarfissaqanngitsumik. Uppillartorlugooq saneqqutiinnarlugu namminneq silamut anillapallakkamik, taavagooruna aamma qimussit marluk tikiutilersut. Tamaannarnissaminninngooq isumaqannguaratik qimmiminnik narajortoorlutik tamaanga sannguteriarmatik ilimanaarillutik. Tassa ajunngilluinnarpoq, naammattoorluarpatsigut qanoriliornissamik ajorsaruttulersugut. Taqqama taannaassimaguni allaanavianngilarmi ujajaasartorsuaq pualorsuaq. Taamaaliinnartorlugooq uisaallannermut qaarusummut pulallutillu nilliumitsiaraluarlutillu imminnut paarlaannarlutik anipput. Taqqama pualorsuaq nataarnaminermik panertumik tigumiarluni toqusimasorsuuvoq. Amiilaarnaqaaq, tataannaqaaq, qaarusuk asseqqiinnariarlugu nulianut nunaqqatitsinnullu oqariartuutiginiarallartigu. Soorluligooq oqarfigisat: Qaa tuavi! Pualorsuup qamutai sanguteriarlugit qimmii aallartikkamikkik qangami suiataannguarsi. Tikiffigisaanngooq tupaallalerput, tupaallalerput. Nuliatagooq Inalliap oqarfigitippai. Tappavanigooq ujajaaffimmini iliveqaannarniarli. Namminerooq paasigamiuk oqaluttaraluaramiuk inertigassaanngitsorsuummat imminiiginnaramiuk. Nunaqqatiminullu oqaatiginissaa sapilerlugu. Taqqamanigooq qingaakkut qinnivianniitiinnarlissuk aasassaataat suujunnaalereersimammata ataasiaannarlugit tamussiussassat. Ujajaanerminngooq piummartoqaaq, tappavanigooq taqqamanilu taakku ujajaariuarniarlugit inimini nikissanani. Taamatungajannguaq nulia oqaluarsimavoq. Oqaluttuartoq Malarsuaq kiaguttuinnarsuanngorsimavoq. Tassagooq aamma Parngutaa, Ileqqua. Oqaluttuarlunigooq pikkusaarnertunermik taamaattaannartoq. Tassalumigooq taamaariarami tusarnaaruminarnermik isiginnaaruminarnermillu suunani. Kiinnilu kakkissarfimminik allarteriarlugu qungujulluni nangippoq. Tassa Aanarsuarma eqqartorunnaarneq ajugaa. Ilumoorporooq ilumoorluarluni. Kisianni tassa ulloq mannamut suli sumiiffissineqanngilaq, qaarusuk taanna Pualorsuup ujajaaniarluni tupassaarneqarluni toquffia sumerpiamiinnersoq. Qulequtaq nutaaq tikippara, taanna qulequtaqarluni Masaarnakkunni. Taamatut katerisimaartarnitik akiunngilaat. Arlallillu oqaaseqaratik akulikinnerusumik naapeqatigiittarnissartik kissaatigigaluarpaat. Aammami aalajangersimanngilaat qanoq akulikitsigisumik akuttutigisumilluunniit naapeqatigiittarnissartik. Iseriartoqqusisussap tullinnguuttup tamanna aalajangertarpaa. Oqaatiginiarlugu puigulerpara naak atuartut tamarmik paasereerniaraat, taamalu pisariaqarunnaaraluartoq angajullernaarnissartik malillugu Masaarnap tullinnguussimanerata Niviamit taarserneqarsimanerata pissutaa. Taannalu unaaginnarpoq. Nuliani Nivikkannguaq akunniliilluni oqaluttuartaraarmat utaqqitsiaqqaarumarallarami. Masaunakkunngooruku illoqarfimmioqatiminnit allanit illugissaarnernut ilaasut. Tupinnaannartumik usoruummernartumillu Nivikkannguup ingerlatilluagaanut. Asulugooq illuliorsimavoq tamaana ilimananngitsuinnakkut. Avinngarusimanani aammali illut akornanniigani kitaata tungaanut isikkivigissumillutik. Qaaqqusaallutik inaannut isertut iikasik alianaaginnippaluleraraat. Aamma qatanngussui aappaallu isaasut ilaat igalaanut qanillillutik alianaaginnippalupput. Taamani suli qaamasumi seqinerli tarringajalersumi isaagamik. Ilaasali isikkivik alianaatsoq qissimillatsiaannarlugu alarpaat, soorlumi pingaartittorsuunngikkaat. Inuit sumiiffinnik alapernaallutik pissutissaqartillugu alianaaginnittartut ilagaannga. Paneeqqap uia Natseq pilerpoq: Uagut inissiarsuarni najugaqaratta. Immikkut illumik immikkoortumik illoqarnissarput merserimisaaratsigu. Sanilitta arlaannut kasuttuinnariaanissarput pinerullugu. Alianaassuseq taamatut ittoq takugaangakku isummama aappaatigut pileritsattaraluarpunga. Pissanganangali. Sungiutereeraluarparput inissiarsuarni illut akornanniinneq, kisianni tassa pinngortitap isikkivianut angerlarsarnartuarpoq. Naluara inuit allat taamaattuunersut. Uagulli kalaallit tupinnartumik immamut atavugut. Ima oqarneq ajornannginnerluni, imaq tassa nunatta aappaa. Naleqqutigunanngikkaluarpoq. Aammami oqartariaqarunanngikkaluarpoq tupinnartumik immamut atasugut. Imarmi tassa inuussuteqarfipput, tassalu pingaarutaa. Qaarneq igalaap saani avammut isigaluni pilerpoq: Ukiut amerlalaartunngorput matuma siornatigut avalassimalluta nuliama qatanngutaa Danmarkimi Jyllandimi peqqissartarfiit ilaanni peqqissartoq takusaratsigu. Tassani isersimaffigigipput oqaatigaat busserlutinngooq sissamukalerlutik. Inissaqarnerarmassuk piffissaqarluarattalu ilaaffigigatsigik nuannivippoq. Nulia Amaannaq tunuatungaani tusarnaarumalluni sassarterpoq. Sumiuusimaneralu nalunarani pilerpoq: Taama ilimasunnanga alutorsartimmannga tamassa tungaannaa suli eqqaasarpara qujaniarfigalugulu. Nipangitsiartoq Natsiup pilerpaa: Isertugaanngippat tusarusun. Isertugaanngilaq, Amaannaap uini qiviatsiariarlugu nangippoq. Sunaaffaana taamani kujataamiut ilaat sivisuumik nalasimasoq ullumiminnguanili makittalersimasoq sissiarnermut aatsaat peqataaniartoq. Asulu sila alianaalluni qujanartumik. Orpippassuit akornisigut ingerlatsiariarluta nuna sissap timerpasissua naasuisannerusoq sivisulaartoq atorsinnarlugu sissap timitsianut unippugut aniallutalu. Taanna kujataamiunnguaq sissamut qanilliartortugut tusarlutalu kiinaa nuannaarpalunnerujartortoq misigisimagakku unittugullu pilerisuppalulluinnartutut isikkoqalerpoq. Aqqutaanilumi immamut kipisalersimalluni oqartarmat nuannarilerlugu qaninnialerpara qimattaaserlugulu. Aarimmi imaq alakkartalerlutiguli tikkuartalerpaa. Unikkatta anigatta allamut isiginngilaq imaataliuna tungaanut. Unilluni qeqqilluarami angut angilaartorsuaq. Ila taamaalisorlu napparsimasunik paarsisoq peqataasoq nalunanngitsumik tupaallakkami. Immaqa peqingaasarujulluni pisarsimammat. Qungujulallunilu sanianit qummut ammullu naasaarpaa. Piniartuusimasorlu taanna qamuuna nuannaarpalulluni niviarsiaq sungiulluarsimasani taliatigut eqippaa sissallu tungaanut aallarullugu. Nuannarilerlugit unaasiit pinnarisanguarsiulermat uini qiviarlugu qungujuppaa nalunarunnaarluni uakkaa. Pissarsiulerunarmat kingorniniit malunnartinnanga malilerpakka. Aammami tamakkiusavillutik sissarpiamut atertitilermata. Soorlunimi tassa imaanut avalaannarnialersoq. Imaq tikilluinnarlugulu eqisimaakkani iperarlugulu immap tungaanut ingerlaannarpoq. Niviarsiarlu annilaajallagunaraluarpoq. Sunaaffali annilaanganartoqanngilaq. Imaq tikikkamiuk qatsunganermullu aalaneqanngingajalluinnartoq peqilluni assani katillugit immamik qalusivoq. Assanilu kivillugit qinngaminut qullarpai naamaalerlunilu. Pilerporlu qamuuna assut iluarusuppalulluni: Aa, tarajorsunninnguaq mamaq, tarajorninnguaq alianaak. Sunaaffa immamut kipisasimasoq, peqqissarfimmi nunap timaaniittumi sivisuumik nalasimalluni. Arlalinnik taamaalisoqartarsimavoq. Tusarnaareerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa qulingat. Atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuffassisuulluni Karla Davidsen.